Pathian chibai le tiu. Aw nang uh nam zosite haw, Lalpa chu pak un. Mi zosite haw, amah chu chawisang un. A ngilneihna chu i chung un a na san. Lalpa ginumna chun kumtung a dai ngal a. Lalpa chu pak ta un. Pauchap tiu. Lungsiatna sa ngaina ding ka bel ka biak uh a Pathian, Lalpa ka kipak ui. Nang un, nang in ka pauchapna mawl tak mai keu lei dawn uh a. KNP khawmpi lian 14 veinate mang ding a ka hong kisak leh ka pauchapna mawl tak mai keu lei na ngaihthak piak a. Tuhin a tawp zan tiang lei pui tung tak ziakin a masa na kiangin kipahthu ka hon gen uh ahi. Nang in ka program mat sung zosia un nang in na thagau in ei umpih inla. Zia program ka mat sung chanvo neite zosia leh dinpih inla. La pakna la sa dingte, awte mangcha in nangman hong kichawisang a. La thugentu ding ngei leh nang in a muk a kamte mang a, a hong kisingsak hun tak mai a. Zia sang a phazaw leh Lalpa hong gen dok thei dingin nang in dinpih dingin nangmah ka hon chial kei uh ahi. Ka program a zosia hun sung un Lalpa ei subuai thei tamtak lak in ei veng inla, bangmahte buaina umlou a ka hong zaw theihna ding un la khut ah kikolsak in ka Lalpa uh deihtak Jesu min in ka hong don uh ahi. Tuhin GS General Secretary uh hong dingin kou hi tin uh, amah na hong zaw phat phat ahi chun, Organizing Committee te apat in ngaihthakna nei kit i tin uh, Organizing Committee te zaw apat in tualsung kochung secretary apat in ngaihthak kit dingin kisa i tin uh, kou kit ngailou dingin a ban a hong kizom dingin tuhin General Secretary kong nang ta uh ahi. Nungta, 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 Pathian lian a kikhop, zan kimat ding dan chu, i puitu in Pi Chinglalven, ex officio CKNP ahi, thilpiak latna om intin, thilpiak hi Zintuntu Bial KNP a ding ahi. Chun la pawl mata Pastor Bial KNP la pawlpi om intin, chuleh Synod Choir ding ahi. Valedictory sermon hi Pi Lhingkhova, Chairman CKNP, pawl toh ama patna ding hi. Lawmman hopna, tuni a sun hun a i kidemnate, la pawl kidemna, lawmman hopna nei ding hi. Ei hop toh piak dingin i Synod Secretary, Reverend Andrew Valar Khengte hi ding ahi. Zia zoh tak chuleh, puitu thakte latna om intin, puitu thakte latna ei nei piak dingin Reverend K Neisial, Executive Secretary hi ding ahi. Chun, puitu thakte latna hun a i va kihetsak nop chu ahihleh, bial tin a committee member nominee hong kipete haw, 2025, 27 committee member te haw zosia kha, in mai lam ah chu kha i om tak in leh, zia hun a hin a hong, i hong tung tak ahihleh, hong nai phei phei a i hong hi, sawtpi hong kisuang sawn ding om ahi ziak a chun i hun i vai ngeilouhna dingin, i zia a polam a om i om leh leh, kot bul vel a hin hong nai phei pai dingin i va kihetsak nop masa ding tin. Chun, kikhop pel phat leh CKNP committee member a thakte haw kha, biakin sungin um den hitin chomcha. Zia zoh tak chuleh CKNP OB a lulei thakte kha leh um den hitin, kikhop pel tak ahihleh, kikhutsakna om ngal ding ahi, in charge kilatna om ngal ding ahi, ti chu leh va kihetsak hitin. Chun, zani hun a i kikhawmpi vaihawmna minute bu kha sukzaw hita, zia reception counter khut a kikoih a, bial tin secretary te haw khan ngai a, kikhop pel tak leh zia hun kila chiat dingin i va kihetsak hi tu. Danbu tunkim zan apat kikoih kha a la man lou, ahihlouhleh a chang zou lou khat i um kha ahi chun, i Synod office in a kikoih a, uthum a la zing thei ahi. A man kha bu khat cheng 30 ahi ti leh va kihetsak kik hitin. Chuleh, tu chang a i kikhawmpi uh, KNP vaihawm kikhop 14 veina, tunkim zan apatin tuni chan in buaina bangmah omlou in i mang thei a, Pathian in hun phate i pe khovel buai mahleh leh, tichun ei haw a venbitnate changin, mipi zia zozaite haw hi, zia hun poimoh tak maite haw hi i mang thei uh. Hun pha ei petu Pathian kiang a masang kipahthu i va gen uh. Zia program te haw hi a lawhtlin theihna ding a program a, ningkum hun sawt tak apat a, a la kihawm dok himahleh, a lawhtinsaktu chu Pa Pathian ahi. Zia bak a chun, a program ah i na chawnsakte thupi gentu ahi. Chun thugentu ding a i na vawtte hi seminar ei lakpiaktu dingte leh skit leh thil dangdang ah pantute, chun la bawlsate, Panglian Bial Pastor Bial, Sukna Pastor Bial, New Lamka Pastor Bial, D. Phailen Pastor Bial, Mata la pawlpi KNP te haw zosia chung leh kipahthu i va gen a. Zia ban ah chun a biktak mai in Synod Choir te haw'n leh a hun man tamtakte haw ei suk awng piak in ei KNP te a ding a Pathian chawihoihna la kilawm tak maite ei sakpiak ziak un amau chung in leh kipahthu i va gen kit a. Chun i fraternal delegates te haw leh, Zo Synod PWF apat te ta hen lang, Manipur Synod PWF apat te ta leh, i chialnate uh ngaikhawk in ti in a hun man tamtak maite uh nusia in i lak in hong pang piak uh, amau chung in leh kipahthu i va gen kit uhi. Chuleh tu sung hun ah la pawl kidemna khan bial tinte haw'n tawm ngaihsut in, Pastor Bial pagiatte kidemna i pang thei a, amau haw chung in leh i kidemnate uh ei sukpi tin ziak un amau haw chung in leh kipahthu i va gen kit uh. Chun endiktu ding a i la guatte, i convener Reverend Andrew Larkhengte hi, Pro Pastor Lunmuanthang hi, Synod Choir convener hi, Synod Choir conductor te hi, amau chung in leh kipahthu ka va gen kit hi tin. Chuleh i kikhopna hun a te, ei u nute bek hilou in, i upate, tual upate haw'n leh ei u piak uh, i pastor te haw, i pro pastor te haw'n ti in a bial nute haw ti in ei u hi kipak um i sa ua, thamuan um a kisa, amau haw chung in leh kipahthu i va gen kit uh. Chuleh mipite haw, zia program kisute chauh hi chi leh leh i khawmpi hi lawhting theilou ding ahi. Nute haw'n i ngaikhawk chiat uh, ti in i chi khawm sausau uh. I chi khawm chung, kikhawmpi su lawhting ding a, nute haw hong tai khawm zosiate chung in leh Pathian min in leh KNP sikin kipahthu ka va gen kit hi tin. Chun, i kikhawmpina ding a organizing Mata Pastor Bial, kikhawmpina ding mun i la dot lai in amau leh kipak takin ei la pom piak uh, a mun ding Siphai Kochuam Biakin ding in ei la guanggal piak uh. Organizing committee te haw kiphut tok in ti chun, nasatakin kisingsakna ei la nei piak uh. Organizing committee te haw leh organizing committee nuai a bang chuamchuam te haw, a pan dante haw i mit ngei in leh i mu, kipak um i sa mahmah zing a, Mata Pastor Bial te chung in CKNP sikin kipahthu i va gen uh. Chuleh tua sung kochuamte kipiak zaw dante i mu, zin tunna lam a te hita hen lang ahilouleh thil bangkim a poimoh, emergency thilte hita hen lang thil bangkim a tin fel tak a, kochuam KNP kikhawmpi lian 14 veina ei zin tun ziak un Pathian min in a chung un kipahthu i va gen kit uhi. Chun keima mimal thil in leh kipahthu ka gen nuam nalai a, ka term uh 2023-25 kisaina hita. Neukhat kipahthu ka gen lou theilou a um ziakin ka hong gen nuam a. 2023 khan i het tahsa gual in kikhawmpi lian kha Kangvai Pastor Bial in la mang a. Kangvai kochuam in chomkhat zaw in khovel a hong buai a. Hichun mun tin gam tin te'n la kithethang a. CKNP panlak i dan haw bang leh thil haksa tak bawl ding bawl lou ding kikal maimai leh, kum dang a i la chihpih dan pangngai bawl ding bawl lou ding kikal maimai leh, kibuai khop set a ki um ahi lai in thil haw bang hi emergency thil i ti ta diam, nidang gual kha bang theilou in a hun leh a mun dungzui in bawl zel ding ti a thakhat thut thakhat thut in kihihsaknate haw bang bialte, bial KNP te haw bang a la dong sek ding la hi ua. Hileh nute haw kuamah phun nawi umlou in emergency thil leh kha official a kipiak theilou hun in leh phone te kibawl in lawmlawm an tite leh umlou in thuawi tak mai in nute haw kithuawina leh kithumatnate haw hi kipak um i sa, a diak tak a chun kei hi kam thiam leh hilou ka hi. Ahinla bangmah nil umlou kei, i kisep leh bawl ding i kigennate haw bangmah Gen buai sak buai umlou in, Pathian nasepnate haw, i kithuah ziak un bialnute haw zosia, kochuam tin nute haw zosia chungin kipahthu ka va gen hi henla. Chun, committee member te haw, CKNP committee member te haw hi, ex officio te, OB te hi a. Tichun i hetlouhnate haw leh, tin, i nung a kigen mai hilou a, ti gual hileh pha di, ti gual hileh pha di tin, thiangtho tak mai in tichun, i titlouhnate kigen in, i hetlouhnate kizathup in tin, pan lei la pin a chun keima mimal takin leh, committee member chanpite chungin kipahthu ka va gen khin ahi. Zicheng chu kipahthu i va gen thei chu hi'n ka gen khial, ka gen khak lou, ka gen pah lou om leh, kipahthu gen ding dawn, ka gen khak lou om leh, ka gen lou leh ngaihpiak unla, ka gen pah tak lou om leh Pathian in ei ngaidam ni, ni chan chan ka hi. Kipak om a, Lalpa'n i hun a tawp tiangte haw, teipui tunga a vel vel in Pathian kiang kipahthu i gen masa hi. CKNP puitute hin, mata pastor vialte hi, la hong muang u, KNP kikhawmpi lian zin tun ding a, la hong muanna ziak un a vel vel in, nang chungin leh kipahthu ka va gen kit ahi. A thiamlou pen, a titlou pen vialte hi leng un leh, tuni hun a hin, i lengkiu i pankhawm ziak uh hi, i hun a tawp tiang a, Pathian mapuina tawh tung thei hi uh ti hi ka va puang ut kit ahi. Kipahthu chomkhat ka hong gen ing ka tin, chuleh report neucha hong piak ka tin, hun zou zing ding ka hi. I General Secretary in leh, bangzah hem hong gen piak ta, a biktakin, zin tun ding a kilai in bial standing in, Organizing Committee hi hong put in, Organizing Committee nuai chun Sub Committee chuamchuam pagiat a kiguat a. Ziate chu tuni hun a hin, a tamtakte i mu leh om a, i mu lou leh om a, a tangpi chun a sate bang hi kimu pai zing, i mu lou tamtakte om a. Zia Organizing Committee nuai a Sub Committee pagiatte panlakna ziakin tuni hun a hin, nuam tak mai a, i program te hi lamsang tak mai mang thei hi uh ti hi, i het uh, ka va gen ut a, amaute zosia chungin kipahthu ka va gen ahi. Chun, zia a kisingsak lai hin, a biktak mai in bial KNP hi, bial KKP te hi ua, a poimoh bangkim a hin, organizing te haw hong kithuahpih ziak un leh amau chungin kipahthu i va gen kit a, chun, i program a, i mu zing leh poimoh mahmah zing, sound system lamte haw hi, hong kithuahpih uh, a biktak mai in Lamka Sound te hi ua, hun kibichil tak nuai a, zi hunte haw, ei panpih ding, ei matpih ding a hong kichil lai in, amau phal tak mai in, zi hunte hi mang thei dingin hong kisingsakpih ziak un, Lamka Sound te a biktakin amau chungin kipahthu i va gen kit a. Chuleh media lam hin, FHL Production te hi, kinial tak mai in, kum khat masangin, kibooking a, a hun dik kuan in khat leh kihou kit a. Tichu kihouna hi mai hi. Kinial mahmah zing in, tichun amau leh kineihsak mahmah zing in, i program te haw hoihtak takin, media coverage te hong bawl piak uh, amau chungin leh kipahthu ka va gen kit ahi. Chuleh, i khawmpi a lohchin theihna ding hin, fundraising committee nuai hin, sum muh theihna ding chuamchuam te haw, pan a la kila. Ziate chu neukhat va gen suk leh hin, bial sung hin khut thiam thil tuahkhawm ding a kiti, kochuam mipite, bial mipite tamtakte hin khut thiam thilte haw tlawmngai takin ei tuahpih uh. Chun, i kochuam pumpi hin, hepha chan in ting a tin, khut thiam thil kituahkhawmte haw ei sawlpih uh, lohting tak mai a zi, na hah tite, khut thiam thilte haw tuakin zuak thei a i om ziakin nang panpihna tel ziakin kipahthu ka va gen kit a. Chuleh, charity dinner a kibawl a. Zina khan leh tamtakte in ticket leh hong lakpih uh, tamtakte in hong mu, ante haw hong nekpih uh, kipak takin, zi hun khan hong matpih uh, tichun lohting tak mai in zi kha leh nei thei kit uh, zi hun a pan hong lakpihte zosia kiang leng kipahthu gen ing, va gen kit hen la. Chun, a ban in bag a kisem a, bag hi chi li a kisem a, tamtakte haw zuak thei in i um uh. I pankhawmnate uh ziak ahi, na haw zosia ziak ahi ka ti ut a, te ziak ahin, sum leh pai hawlna lam ahin, lamzang tak mai in i chi thei hi ti ka puang ut a, noute ziak in kipahthu ka va gen kit ahi. Chuleh i hall hi, i biakin sung chauh hi niam mahmah ziakin hall neu khat, bundle neu khat kaizak a poimoh mahmah ziak a, zin a hin, a khum ding gua leh bangkim hi kisittu ta leh leh, a chung ding hoih lungkham tak a ki um lai in, sum tuk phai lam ah kochuam mipite, puitute haw ahi, chun S Gualkot lam ah puitute haw ahi ua, amau a pat a Langva haw hi mat thei ding a, a hong hiatsak ziak un a kidawk lai in, a hong phalpih ziak un, nuam tak mai in hall sung in su thei uh ahi. Ziaziak ahin, a bik tak mai in, sum tuk phai lam a kal leh S Gualkot lamte chung in kipahthu i va gen kit ahi. Chuleh hall hi um zing leh leh, mipite hi kingakna ding, chutna ding haw um lou leh, kibuai mahmah ding ahi ziakin, bench a kimamoh kit a, bench hi a khelhna ding a kilungkham lai in, Mata MYA te a kizong a, chun amau hin, la deih zatzat uh, la thei lau, hong ti ua. Deih zat tak a kila, i ting zou lou nalai in, tichun, Lingsiphai lam ah i unaute uh, KSP te kiang in a kidot sa, amau leh deih zatzat mang thei ding khan, la phalpih uh. Amau kiphalnate ziak ahin nuam tak cha Pathian thu ngaikha thei leh chu thei a um hi uh ti ka va gen ut a, amaute chung leh kipahthu ka va gen kit ahi. Chuleh, zin duntu panpihna sum leh pai hong lut dan hi neu khat hong sim thang ka tin. Zin duntu panpihna sum leh pai kimu dan tangpi, bial apat te haw, kochuam pat te haw hi, a kochuam mite hong salang ing ka. Synod office apat hin 200,000 a kidong a, chuleh Mata Pastor Bial Standing apat hin 100,000, Mata Pastor Bial KNP apat hin 60,000, CKNP apat hin 30,000, chun Lingsiphai KNP apat hin 15,000. Chun kochuam leh bial chuamchuamte apat hin leh panpihna kidong suk a. Hite hi a min hi banban in sim ing ka tin. Kangvai Pastor Bial KNP apat, Gangpimual KNP apat a, Mata Vengpi kochuam apat a, Bualin KNP apat a, Singat KNP apat a, M Vokbual KNP apat a, Singat Bial KNP apat leh Sumtuphai Bial KNP apat in panpihna sum leh pai a kidong hi ti ka va puang ut ahi. Chun neu khat tuni hun a khan bulletin a kisutna khan a min kizik kha lou a om a, zi kha ei la ngaithiam dingin ka va don ahi. Chun, bial mipite kiang a hetsakna khat ka va bawl ut a, Pathian in damna hong piak a, zing hun i mu ahi, ahihleh, zing hun a hin i hall te hite koih den theilou ding hi ziak a hin, an nek zaw dak 9 ah kisikhawm a, i hall te hoih phel thei dingin, kisingsa dingin, bial mipi zosia na tang thapi kua dingin chialna leh hetsakna ka hong bawl ahi. Ken hun kong ngak thei chu cheng chu hen la, i gen kha ta lou ding a, i gen khel kha kou leh i ngaidam tin, i gen khak sun chu ei la pumpi dingin i va kidon hi, kipak ahi. Tualsung kochuam nunpa Yangkal i biakna program sullang i tiu. March a chairman ding Upa Lamne, ni 5, kha 3, 2025, Nilai nitak a, pantu Tangval Ginsawnma, thupi hongtu Nungak Tingtine, ni 8, Kigin nitak, pantu Pi Kholneikim, thugentu Pu Haulalven, ni 9, Pathianni, zingkal pantu Pi Lamzin, zillai latu Tual Upa Disanga, nitak thugen Upa Paulimlal. Christian Khanglai Pawl kikhop ni thum, Thawhtan nitak, puitu Tangval Lallinmang, pantu Nungak Lamhoifel, group Bible, group song, Joshua Group, Bible simpuitu Nungak Babita Lammuankim, Jakob bung 1-na ding hi, pauchap gulna in tin, zoh leh sharing ding hi. March a usher dingte, Tangval Hentinlal, Tangval Jovi Nangsinmuan, Tangval Liandemsiam, Nungak Kingthiannei, Nungak Kimphahoi ding hi. March a Kochuam Numei Pawl kikhop ni li, Thawhleh nitak, a tha chairman dingin Pi Hoingaihkim, lapuitu dingin bial thumnate, ni li nitak a pantu ding Pi Ningchin, pauchap khawmna, khawmpi report ding hi. Hiai ban ah chun khawmpi lian panpihna tualsung, kochuam panpihna hong pete, khatna S Munnuam Kochuam ahi, nihna Chongtui, thumna Zion Branch Church, amau pathum hi. Chun, kipahthu ken leng chomcha ka va gen nuam a, pauchapna toh i la dot uh Pathian kiangah, i dotnate uh Pathian in ei lawhchin a, February ni 28 a patin tuni tak tengin i program te haw chai thei ta dingin i um a. Zin tuntu kochuam ahihna toh kisai in, malzinte i lop di gual tak a leh a la kilop zou pua. Hiai ban ah chun zin tunna giakna kong a leng an ahi pua takin, lungtum umlou tak mai te haw leh om maithei a, ziate haw chu leng an Pathian min in leng ngaithiam ua, kipak tak mai a, ka titlouhnate uh, ka taklouhnate haw lei ngaithiam ua, chi chun lim leh kipak tak mai a, lei zin tunpiaknate haw tungin kipahthu ka hon gen a. Hiai ban ah chun puitute haw hi, pastor te haw hi, i hou di gual a leh kihou theilou in a la ki um a. Ziate haw chu leh titlouhnate haw, Pathian min in lei ngaithiam uh, lei ngaithiamnate haw ziakin kipahthu ka hon gen a. Ka titlouhnate, ka taklouhnate haw ziak a lei ngaithiamnate haw ziakin kochuam, Lingsiphai kochuam min in kipahthu leh lei ngaithiamna uh ka hon don ahi, ka kipak. In Pathian chawihoihna la sa dingin kisa hitin, Christian Labu ah, Christian Labu number 575-na sa hitin uh, zi Pathian chawihoihna la i sak sung un, usher te'n thilpiak hon chawi khawm intin uh, i thilpiakte uh ei latpiak dingin Upa Lallam Lingsiphai kochuam i vak chil a, tuin i bawn uh dingin Christian Labu 575 sa hitin. Pathian ei hehpihtu. Mata Pastor Bial lah KNP numei pawlte khawmpi in ding. Kum bul a kipat a guanggal a la om tate haw. Lalpa, a taktak mu leh chang a, la thu ah ka hun nunung pen tiang uh kipawlkhawm thei ding a hun pha leh hun khoveng tak mai petu la kiang kipahthu kong gen ahi. Lalpa, tuzan hun a ka hun nunung pen uh hin leh, nangma ka hehpihna ziak un thilpiak in nangma ka hun bia kit uhi. Lalpa, zia thilpiak in nang hun malsawm inlang, bialte a ding leh ngah matchak poimoh tak mai ahi a. Nangma lalgam nasepna gah suak tak mai a pan a hong nei theihna dingin Lalpa, zia thilpiak in nangin hong etzui piak a hun malsawm leh ding tin la khut in ka hong kolsak ahi. Petute zosia leh nangin malsawm inla, zia sang a doi um zaw nangma ka hehpihna uh sukpunna a hong hi a. Nangma lalgam na zia sang a pha zaw ka hong sep tou zel uh. Nangma hehpih kha mah la nasemtu la kochuam mite hi thei ding a, nangin zia thilpiak hi mangcha ei malsawm piak dingin la khut thiangthou in ka Lalpa Jesu min in ka hong lan ahi. Amen. Program a ban a chi hi tin uh, tuni tak hin la pawl panih i nei a, a masan Mata Pastor Bial KNP la pawlpi kou hi tin uh, amau a hun sak zoh zoh leh Synod Choir te zong la dingin amau, zong dingin amau. Tuhin Mata Pastor Bial KNP la pawlpi kou thei tin. Pastor Bial, KNP, la pawlpi leh Synod Choir te chungin kipahthu i gen a. Kiphatlam um ka sa in, hi zong le, a ne kihet in te ti chu, a masa ka hin sep hi e. Tuni a, i thupi diu hi ahihleh, i thupi diu chu ahihleh, Victory Sermon ti ahi ziakin. Ka ngaihtuah ahihleh, hichi sermon ana koih toh, puitu masa ho chunga hi kipahthu ka sei hi. A ziak chu, Pathian thu a thupi toh a chang ho ei kikoihpih henlang hileh ka sei theilou hun ahi in, hichi a kikoih ziakin, i nopdok sei thei hi chi'n ka kila in kei in, ziakin kipahthu ka sei zin ahi e. A masapen in, tanchin neucha khat, Pathian thu i sim masang un neucha khat ka sei dok nuam in. Tuni chan a ka kichah zinna leh ka dingchah zinna, a hong kipatna a bul 2023 May date 2 bang a, khawmpi lhun kim ni chu. Hichi ni hi, tuni chan a hi, ka lungthim a hi um zing ahi ziak hi ka sei dok nuam ahi e. Ziak chu, Chairman a kohna ka um hi, ka na he pha hi hel in. Ka he pha lou hel. Ahin hichi ni a chun ana he masa leng. Tuni a hichi va hi ka din lou hel in ahi kei in. A khonung hin Pathian thilbawl ho hi, a phalam, a phalam in a hong um in ahihleh. Kipahthu ka sei hi ahi tai tua hi. Hichi lhun kim ni a chun Sugnu Bialte hi khawmpi mang din ka kihung in, kei chu tribal a kon in ka hung kiho in ti lai doi phai a hin ka kingah khawm in. A leh ka phone hi ko a hung hung zing in, kei hin a hung vai kei ho hin, ei na ngah na lai ko a ti hin te ka ti ka pick up nuam lou ahi. A leh a vel ni vel thum hong phat chun ka pick up in ahihleh, ES masa, Reverend S Lama, ama chu ana hi in, ama hin. Lekha hi, CKNP chairman ding a guatna ka um hi ka het masak ding a a ginchat chi chu hi di ahi in. Na kigong hoih nai maw, a ti in. Ipi am ka ti na hileh. Chairman a guatna na um hi na het hi nam, ei ti chu ka lungsou zel ahi e, gari sung a chu. A ziak chu neu khat zong ka het kha lou, ka het kha lou ahi toh. Chuteng leh, ipi ham, kei a ding a chu ka chan ding himhim a ka na gel kha lou, ka ngaihtuahna a zong hi khatvei zong ana um kha lou ahi ziak chu. Ka lu chu a sou zing in, ken zong ahihleh, i ti dan ahi toh, u ahihleh, chi chu ahihleh, kihetsakna information ti dan deuh lekha mu di hilou di ham ka ti nei. Bang a tia lekha na mu lou ahi de aw a ti in. A ban chu i bang ka sei te hon ta pun hi ti chun ka ngai. Ka kum mai te de aw ka ti na hileh a nu zin. Kei pen pen ka ti na hileh aman. Ti chin a ei houpihna thu chang chu tuni chan a hi ei suhat tu a a pan zah ka sei toh nu ahi e. Kumpi David zong chu, tel a a um dingin kei pen pen a ti in, ahin tel hing in a um in, kumpi ahi in, ahi e, chita bung chu ahi e, kei pen pen ti ho chu Pathian in a deih ahi e, a ti in. Chu pa chu mi ma cha ka sei ta pua in, ka phone ka la doh in ka lawipa ka phone in kei zong. Hiti hi thu ka he e, tu pehpeh chun lekha zik in lang, office lam ah chi in, lekha e ka pehpeh in ka ti leh. A lekha na mu lou chu ipi chu ka copy a, ipi chu ka vetna lekha ka copy na e in. Ka chu ka lungdong valval tai ka hi, ka mai hi thim zing ahi ta in. Tua Sumtukphai Bial KNP secretary a bang Pi Hoihning hin he mahmah in tin. Hei ha, kon ipi na hin sei pe a hita chu mai thim kha zing na hita maw lungdon sa a ei ti in. Kei chu pau ta lou ka hi e. Ahivangin ka hung bo ve na hileh, Lamka ka hin pha in, Kangvai lam kan suk suk ba hun, ka lungthim a hin. Lekha ka mu lou vangin, kilhung hen na hileh, lawi upate ana um in tin, ahilou ahileh. A hin gon ho khat pe in zong. Hiti ai kigon hi lekha hin mu kha lou hinte, a vai hi hinte, in ti deuh ti kinepna lian tak toh chun Kangvai lam ka suk suk kit ta na hi. A leh, Kangvai ka phun a hileh, koimah in, kam khat zong ei kisei lou. Kam khat mawngmawng zong ei kisei kha lou. A leh, ka lungthim a chun, a leh, CKNP lawi upate lam ho hin a sei di lou, ka ti leh, koimah sei ta lou. Hichi chu ki um ta ni, hong ta, a zing vaihawm ni hong hi ta. zingkal a hi ka lungthim hi a nuam maw thou ve, thingtuahna sei dingin hi zia peuh kha chun, ahihleh, ka sukmil theilou, tua sung tuk khai, Pastor Bela hong pang, Reverend S. Khaikhulam in. Ahihleh pa nang, chairman a guat hilou maw, a ti. Ka hi dan ahi e, ka ti, hichang chu ka tawp. Ka hi dan ahi e, ka ti leh. A leh vaihawmna bang lou ding maw, a ti leh. Ka pan ding theihna ding lampi ka het poi ka ti ahi kei. Ka pan theihna ding lampi ka het poi. Bang a ti a maw, a ti leh. Lekha zong ka mu lou, ahilou vai leh, na hong pan ding ahi e, palai na hong pan e ti, koimah ei sei poi e ka ti leh. A khop poi kei toh chi hi te, sintu ve ahi la pang hi te. Ka nuam poi sintu vang chu ka nuam poi sintu ve ka ti leh, a nu zen ei la kha ta hi. Hichi chu hi in, a leh ka hi, ka kihina lam lam a hin i pi ham. Mihing lunggel tamtak, sei lou theilou tamtak hi, sitna lungthim Setan thilbawl theihna, ahilou vai leh, Setan na tohna tamtak hi ka lungthim sungah na hong lut chi thou hi na hi leh. Ahivang chun hichi chun ka om e na hi leh, khawmpi a chai ni lha hin, tuni lha hi ti leh tai. Khat zosia kichai nung hin, kikhotsakna hong om ta in, za zong chun, i ma chu ka sei poi te te chan ka om, ka lawipa te hin phone in. Chairman chu na kilah hi ta, nang lekha zih lou chu, ka ti, ka ti na hi leh, lekha zihna ding a thu um theilou chu, kipah ta in hin kipoh in lam, in hin zon tou ei ti. Hichi chun ka kihou ban na hi leh. Za chun kei hi, kikhen in, ka gina lam ka zon un. Tuhin ka gina o school zong chu, i melmate'n hal ha kit ta in hichi sungah khun, sungnu Pastor Bial KNP te ka sukmil theilou na chu, ei kipahpih mahmah zel uvin amahou hin, ei koi uvin, ei tu uvin hichi chu, ei kipahpih uvin, ka gina room sungah ei pui lut uvin, tauna ei manpih uh ahi e. Cha zong ka dawn khawm uh, chini bawngnawi hou a chawk vek tin, cha ka awm vek tin, nang la ding ahi a ti uvin. Ei Christian la bu a chu i zat nam ka na kihawl uh in, Thadou la a chun, lungdonna chawnseh zosia'n ei bawm e, thihna lam a pui din, tahsan in thihna ka nungngat e, ei than lam hun ei hin kou ve. Ka kipah ta ngei chi tu vang hin, than lam hu chawn niam ta leh mi lungsim chun, ka lhagao a huhhing kit tai. Kelngoi nou lenna hang chu ka lhun teng leh, kipan ei lam tawn tin, thihna Jordan lui ka galkai teng, van gol vahna lha ta ding, kipahna tah lunggel a ka nei hi, Jesu'n ei pe ahi, leiset kipahna sanga gen zaw, van kipahna ka nei tai, ti hi, ka bial nute hou in, hichi hi na na dinga Pathian toh na kimatna dinga, CKNP chairman hi kipahtak na kipua i chi di uh ahi ei ti uh na hi leh, chi chun kei zong ka hong nui in, a photo hou, video hou zong ka nei nalai in, lunghel bawl in ka sa in, hichi chun ei lhamuan uvin, a zing in ka chi un ahi leh, ka gel phah lou hial in sungnu Pastor Bial te hi, tahsa leh lhagao lam a hin, a fel thou ve ka ti nuam in ahi. CKNP chairman zong, chuteng leh la pawl a khatna ka chan hou zong hi, kipah ta in standing committee hou in, cha hou ne thi hou in lamtuna maicham in a sempih kit uvin. Ka kipah mahmah zing in tuni hin ka ngaihtuah ahi leh, ka mitlhi zong pawt nuam ahi. Ahivangin, ka mitlhi hi ka pawtsah lou hamham guat ahi e. Chi chu ahi in, neu khat ka gah sei chu, chi chu hi in tin, phat chomcha a hong om leh, gal i hin nei pai kit uvin, chi a chun sungnu bel a hong ki um thei kit ta thu in, gal a hong zang ta lou zong hi neu cha khat ka gah sei lou nung chu ahi leh, lungzin lungkham peh ta lai za Pathian in ei houpihna hou, ahilou vai hi leh, chairman a gutna ka um a ka lungkhamna hou, a ban a Pathian in ei sukhatna hou hi, ka sei lou nuam in ahi e. Date 3 May a chun gal a hong kipan in, ahi leh sungnu lamte hi, hichi chun May kha kum hi ka hong thou uvin. 27 zan a hin, zingkal lam kum 2 leh a kimvel leh, hong buai mai thei ahi ti huai hi ka zak phat uvin 11:30 ti huai a hin, A lian a neu ka pawt uh hin sepai camp ka delh lut ta uvin, sepai camp ka zam lut un, i mata ka kichoi khol uvin, khua hong vah leh inn a kichi kichi ti dan hin ka zam un ahihleh, khua a hong vah in ka inn uh ka lut thei ta pouvin, cha chun, sepai camp chu hiti ahi sang zaw hi chi in, ka inn haw, ka khosung haw kihal chu hiti hin ka ve uvin. A kap toh, a mau toh, a kicha toh, hiti chun ka om un. Ahihleh, sun khua hong zing leh, pha di hita, i ti leh, meithal kin la pha chom lou. Ahihleh, i galmite chu la, phailei lai chu, bawng hon bang a hong kitawl chi. Ka umna uh sepai camp neucha khat ahi in. Cha chu safety kihi di hinam ti ahi, lungthim nawm ta a ki um ahi in. Ahihleh, a zing khua hong zing kit ta, a zing khua hong vah kit ta, tui dawn di um ta lou, a neh di um lou. I gilkial, i dangchak, kikichak, ahihleh, sepai mahmah chun, numei leh pasal a chomchom a om di hi a ti leh, ka pa uh hoilang a um ka het kit ta lou. Ka chate ni, numeite ni toh ka um. Pasal pa hi, a duty kona, a kona, ana chi, ana zam toh ahi ta ve. Amah zong kona zong kihou thei ta lou, phone switch off hi tam ta. Ahihleh, cha hin, ka pa uh hi sun lam pen hin khat leh ka kimu hon in. Half pant toh, T-shirt khat toh, slipper khat toh, hong toh ahi. A slipper chu ana mansak kit nalai. Ana mansak kit nalai, a keng keu in ana vah lele. Ka lawm lawm a ka tin leh khawlou pi a tin. Chi kimu chu kimu mu kit ta lou. Ahi cha hin, meithal chu la, hagin leuleu se, kisa tung bang ta ka tung haw ba ka mu lem ta. Hichi pek lai ta chun, tuni ni tha a hin, ka ting theihna di aw ti haw hi ka lungthim a hong um hi chu. Valedictory sermon hi ka pe thei di aw ti tha a ka lungthim a hong um. Ahihleh, ka lungthim a chun, hichi sepai camp chu khawkhel a, Lamka khopi hi hong hong din vang ka na kinem pu na hi chi pek ta chu. Kinem lou hial, kinepna ka nei lou hi, tahsan a i hahsam chih chu hi mai thei ahi. Ahinla, Pathian thu Bible khat hi, Pathian in Israel ana houpihna thuchiang khat hi ka lungthim sung ah hin a hong kilang hi. Huchi chu ka sim doh nuam in ahi e. Isaiah bung 41, chang 10-na hi ka lungthim ah hong kilang in ahi e. Kichai hih in, i zi nem i ti leh, keiman ka umpi zing nai. Lungthuai hih in, a zi chu keima na Pathian ka hi. Keiman na hahsa inting, ka panpih ding na hi. Ka galzawlna khut zet lam ah ka dohsang zing ding na hi. A thu Pathian in a thei i buh peuh hen la. Hichi Bible chang ka lungthim ah hong lut na hin, ka lung chu a hong mawng in ahi, ka cha numeite ni toh inn pang ah hin ka um ven. Kitou lam kitou theilou hin ka thalawh ahi ti chun lei la a ei lupsak ven. Hichi pek ta chun a lian nu chu a ka dawm in, a neu nu hi kei sang a kicha zaw ahi. Ma, i pi i ti diu hi ta, a ti in ken zong Pathian in ei huh diu ahi. Kicha hih in, ka ti, hichi Bible chang hi ken zong ka sei kit na hi. Ma, ahihleh, tua hi, hichi va kon a hi hoilang ah i ti chi diu va, ka ti. A lampipi hong um nante, ka ti na hi. Hichi ka kihou zong zong, minute 20 zong hilou a hin, na pawh an cha in a nuai lang deuh a hin ground pang a um in. Hichi chun hong kum suk uvin, na thil haw hong kichoi uvin, hong kitu uvin. Ka hong kum suk uvin ahihleh, a galkap haw a kituh haw toh a la uvin, gari number, gari toh haw a la uvin, sachi lang hichi side lang a sepai haw hin hong kum haw ding hi ta, ana hi ta, ana hi. Kei hon ka na het uvin, hong ni leh kei hong thum ti haw la ahi ta hi. Chi chu date 30 ni, 30 ni ham, 31 ham a hong ka leh kilou e. Chi chu ahi in, cha chun, ka hong suk uvin ahihleh, ka chate ni chu sepai haw gari, bullet proof a chun ka hiang uvin, kei ni chu ka lawipan gari a tawl in, kei a hawm a ka tou in, ka kicha behseh zi hin, hiti hin ka um in ahihleh, hiti hin in ve zi in ahihleh. Ei, ka kicha chu ka hetsah nuam lou ahi kei chu. Aw, nervous in te ka ti in te, ei va chu, ui, ti ka kichin zing ahi e. Ka kiha thin dandan chu, a leh, a lampi a chom lang a ei pui ve uh hi chu hileh a di hin. Ka inn haw a hal hahna, a lai lu lai ta chu i hin pui kit uh hi sepai haw zong hin. Lamsa lam thang a ka i khu zen zun zen. Sepai haw chu lampi a um thou ve. Ahinla i melmate zong chu dim zing uh hi lampi a sui ti hi ei ve uh ahi in. Kicha lou thei ahi pua in a pehpehna ding a chu. Hichi peh ta zong chun, oh, in zoh a chu Pathian in hichi kicha hi in lungthu hi in, ka gal zohna ka khut zeh lam a ka dawh sang ding na hi ei ti hi lou hang ka ti in. Hichi chun thi peh chan ka um kit in ahihleh, minute 10, 15 hou ta kong ka mu lai ua ahihleh, i melmate na gam chu ka hin dah ta uvin, eihaw gam ti ta pi te, eihaw gam lam ka hong lut ta uvin, hichi chun sepaih haw in zong, tu hi na gam uh ahi tai, na haw leh na haw zong na chi thei uh ahi tai ei ti uvin, ahihvangin Lungza kiti khopi khat a um in, sachik phah masang a khun, lai mun a chun i hong leh ta uvin, ka geh uvin, a zing in laifu a ka tute haw uvin, Lamka i hong thah kit uvin, cha hin tua General Secretary Kimboi chunga zong hi kipahthu ka sei lou theilou ahi ka ti. Ama kawm a bang chun ka na sei ta ahi, ahinla, tuni zong hin ka sei lou ahi e. Ka hong lung in, mitthli toh, naptui toh lung in, Lamka ka hong lung in, Kimboi in ei hin phone in, cha chun a lawite haw a hin sawl in, gari i hong pu in, a inn va hin ei umsak hon in, ei chu ka chate chu relief camp a um hon in, chomkhat, hapta ni lam hi Kimboi te na nuam te nei sawl lou sak hon in, lungmuang te in ka um hon in, cha chun relief camp a hi register bawl lou theilou ahi a ti phat un, roster ah ka na register kit un, cha chun Honpau pen ah ka hong um kit un, kum khat ka hong um un, chuzou in ningkum kum bul in Sumtuphai ka na chi kit un, hichia chu tu chan a hi ki um ahi, Sumtuphai ka tun phat bang chun, hoih hi zong leh mission min a inn kisa a ka um phat in ka lung a muang mahmah ziakin ka ni hon in, hatlou hi zong leh hen, i mate a i hin bawl zing ni hah se a, ni se a innsung maicham ti in ka hin bawl tou hon in, hichia a kon chun CKMP lang a a poimoh ahilou leh a poi ahi ka ham, toh ding bawl ding meeting ti haw hin a hong kilhai thei in, a hong kipang thei in, cha haw zal hin kipahthu ka sei in, chuleh ka lawite haw, a min min in bang sei lai in ka ting, ka hong lun in, puanchen zong ka nei pon, puanah zong ka nei pon, kengtawl zong ka nei pon, ihmah ka nei lou, ka keu se a hong lun ka hi. Hichia chun sabuh keu in ei koih uvin, ei buh suh kei in ahihleh, tuni zong mi mai ah mul tou lou in ka ding thei in ahihleh, amah zosia chunga zong kipahthu ka sei in ahi e. Chiban ah chun CKMP lamte toh leh tham haw hong kichi khawm khawm in ahihleh, amah haw in lungmuanna thei thu a tampipi haw ei seipih zi uvin ahihleh, ken zong ka inn ka lou ka hin dah kha a, ka kizat ka tizatna haw zong chu a hong bei dawn tan ahihleh, ka kipah mahmah zing in ahi e. Cha hin tohkhawmpi haw chunga zong hin kipahthu sangtak a ka sei nuam ahi, a ziak chu kei chu chairman ka hi ahihvangin, kei ei ngansi uvin, thil i zahkai a innsunga family khat cheng khawm bangin, Pathian na ka hin tong khawm uvin, a lian chuam, a neu chuam um lou hial in hiti chun, kitu ta in, kingailu ta in ka hin tong uvin, mite adingin khinglou ahilou ahihleh, ipi ham um zong leh, keimaw sung ka adingin kingailutna sangtak a khawm in, hichi i kilamkaina khawm, i kivaipuakna khawm hi ka hin tong khawm thei un. Tuni chan hin ka hong chi khawm un ahihleh, ka tohkhawmpi haw zosia chunga zong hin kipahthu ka sei kit in ahi e. Hichia hin, tuni hin thil tampi sei poi ing ka ting, Pathian thu tuni sun nilhah lam vel a chun ka lungthim sunga hong kilang chu, thil dang ahi poi. Pathian in hibanga hi vannuai a ngailut ahi. Koi hi zong leh ama tahsan chan chu mangthah lou a tonsot hin kem lou a nei theihna dingin a chapa chang khat chu a pe tan ahi ti hi ka lungthim ah a hong kilang in, Pathian in hibanga hi vannuai a ngailut ahi a ti hi. Vannuai a ngailut haw lah a hin eihaw zosia zong hi kipang ve ti hi tuni a KMP kikhawmpi leh na hong pang haw zosia kawm a hin ka sei doh nuam in ahi e. A ziak ahinla Pathian in hibanga hi ei ngailut vang ua, ama tahsan loute chu tonsot hinna chu i nei, i chan ding lou ding ahi ti hi i kihetsak nuam in, Bible chang zong chu ka gah sim doh nuam in ahi e. Gospel John bung 3 chang 16na chu. A ziak chu Pathian in hibang a hi vannuai a ngailut ahi'n, koi hizong leh amah tahsan chan chu mangthah lou a, tonsot hing kimlou a neih theihna dingin a chapa chang khat chu a pe ta ahi, a ti hi. Koi hileh amah tahsan chan chu a chapa chang khat chu a pe ta, a ti, a pe ta ahi, a ti hi in, i tahsan lou a hileh chun Pathian in a chapa chang khat chu pe zong leh, eihaw chu tonsot hinna chu i lut lou di uh ahi, hi ziak chun Pathian in hibang a hi vannuai a ngaihlutna hi, koi hizong leh ti leh hin, eihaw zosia zong hi kikum lut lou hi tin, koi hizong leh amah tahsan chan chu, a ti, amah i Pathian tahsan chan chu, ti na ahi, eihaw zosia zong tuni in, a thak in i kitepna uh hi kit hen lang, tonsot hing kimlou i neih theihna ding ua tu a, CKNP kilawikhawmna i na tuah haw, i hung khawmna haw, genthei tak a thinghak lam tak tak a kon a i hung vak silai a Pathian vahchoi la i hung sa haw. Hiti haw zosia zong hi Pathian lunglhaina ahi thei te di. Mihing mitpetna a kilawm a um in, Pathian lunglhaina, Pathian mitpetna a kilawm um ahi in, polam mitpetna a hoih maimai ahileh vang chun i phat man haw leh, ahilou a hileh, i gimthuah haw hi a thawn hong hi kha ding ahi. Tuni in, kan mu chanpite haw, i boncha uvin tuni a khawmpi a hong kalsuan haw zosia hi, a thak in kingaihtuah kit uh hi tin, nitin tauna kan ti ahi, minute i mohpuakna lian ka sa mahmah ziakin, nitin innsung maicham, ahilou a leh innsung i vetbolnate ahi, minu tauna hatloute chu, i ti zong leh a chate hi, mi suklou ahi ti hi. Tuni in, a law khenkhat leh ni um nante hi zong leh, minu, mipa innsung a, lungkituh tak a, innsung maicham sim zing innsung a hong khanglen chapang haw hi, siatna lam ah ka lut kha zong leh, a um den uvin, a mangthai den uvin, hong kile kit teitei lou ahi ti he zing uvin, hahsa leh zong leh, innsung maicham ah pan ha la in la uh hi tin, i tohna uh, i thamna uh, Pathian ging uh hi tin, i sum hawlna uh a thiang hi hen lang, i sum muhna uh a thiang hi hen lang, thilpia a thase pawh kite ti haw hi, tuni la ahin, tuni khawmpi a hong haw a dingin neu khat ka gah sai toh nuam in ahi e. Chuleh, tukum 25 leh 26 ma, lawite, puitu a hong pang ding haw zong hi, neucha khat thiamlou tak hi zong leng ka hin sai nuam in ahi e. Keihaw phat sung a hin i ti bangin, gal a um zi hin, i kigin lou phat phat leh, hoih lang lang a ma sung a kithei zi in, vangphatna, ahilou a hileh, hangsanna, ti hi ham ti haw zong hi a um zi in, sungnu a kon a neu khat gah sai ve leng, sungnu a kon a meithal in kizak mawngmawng a ka hong a, Lamka ka hong tun a hi meithal in ka zak ta lou ahi in, zah hin front line lang a che ding program a hong um in, ka ka ching ni uh ahin ka lawite vang chu i mah he pawh uvin, kei vang chu ka kiza behseh zing in, gari a ka tou vang chu chi, a last pen chu i ti te, Laika maw, Mursa maw, Laika maw, zi lang ka phak ua vang chu kei chu ka mel chu duk mai thei, amah i he toh lou vang vang chu, a zi chu i na thu sa pa chu ging ging zing ahi zi chu ka kicha mahmah e, ahinla, hichi, gutna toh um a, lekha na mu leng resignation ka na pi ding ahi in, ka na pi ta lou zi in, hichu haw zong chu ka ka chun khan ahi leh, tu hin Pathian ka thangvah ahi e. Tuni a hi va ka din zong hi Pathian ka thangvah kit ahi e. A phat chet chun lekha na mu leng, tuni a hi va hi ka din lou mai thei ahi. Lekha ka na pi ding ahi e. Ahinla Pathian in, zouna na te a ti ham ahilou vai leh, a nuai lung pen ahilou leh, lekha helou a mawl a ti zong chu Pathian in a deih ahi ti hi. Kei leh kei ka kingakna ahi in, ka lawite kawm a chunga zong kipahthu ka sei in, chuleh, ka hetthiam lou ahilou vai hileh, thil i pi ham, het hahsa ka sa haw, i pastor te haw ahi in, a kah lah a nute haw ahi in, Ka na doh teng phat leh, kipah taktak a, ka te ke ei cha cha, ei na hen zi ho zosia chungah zong Pathian min in kipahthu ka sei kit ning ahi e. Tun ka lawite ho, tua hinkhua ding ho ahi zong hi, numei hi hahsa mahmah ahi, a zi khut in sung dan hah kiti hi, a bai hilou ahi, hahsa mahmah ahi, i sung a chu nuamlou ta a, i kihou ni zong um maithei, i kalsuan louhna ding a, i hong kizah dan ni zong um maithei, ahihlouhleh innsung a buai ni zong um maithei ahi. Hiziak zong leh, i Bible a i mu bang un, Pathian in, Pathian thu khat ka sim toh ding ahi. Second Chronicle, bung 5 chang 7na chu, ka lawite ho dingin ka sim toh nuam in ahi e, tua thu pa tua dingin. Second Chronicle, bung 15, chang 7. Hizongleh na ho vang hangtak in pang uvin, na banthau hahsamsak hih hen un. A ziak chu na tohchawlnau toh man na kipe teitei diu ahi nai, a ti ahi. Pathian in a thu khat te i phuh hen la, genthei hahsa i phuh ni in zong, hichi Bible chang hi hial toh zing uh hitin, i thau hahsamsak uh hitin, chuteng leh i tohchawlnau toh man i mu diu ahi, ti he zing kumin, chunglam bek kumin, i mailam ah kalsuan zing uh hite, ti hi tua hinkhua ding ka lawite ho kawm a zong ka sei nuam in, kilungtuahna a um lou a hileh, na toh a mazal thei puin, a zaw a ka hin sei bangin, ama na, kei na, i um lou a, i Pathian na tohna ua hi, pan phatek kei cha a, i la khawm diu, Pathian lenggam na i tohna uh hi, i hahsa uh a ngai zin, numeite hi, innsung a zong numeite a lung a dam lou a hileh, innsung nuam a suah thei puin, houbung sung a zong numeite a kituh lou a hileh, houbung a dam puin, khosung a zong hiti mah chu, zah leh nam sung a zong hiti mah chu hi in, numeite hi thil suse thei, thil sukha thei i hi ve ti hi he sawm kei uh hitin, hichi na ahin, pawnthaw ta in pang uh hite, i bawn cha ven ka ti hi in, numeite ngen chang ka hin sei in, tuni hin, pastor te tamtak um zong leh, ka sei nuam khat chu, innsung a numeite Pathian na tohna ding ahi, mipate ho hin, lungsiat ta a, a break tu a i pan lou diu, a tawsawt in pang uh hite ti hi, ka ti nuam na hi. A ziak chu, kei a la kite ka ta leng. Huailai ham khat na chu kipah ta a ka chi gawp chu, kipah ta a ka chi gawp na leh, ka lawipa chun, ipi ham chakhat a hin sei a hileh, ka lungsim chu nop ta lou, ka chi teitei bang a, ka chihna chu lawhing lou ahi. Hichi hi, mipate ho zosia zong na hehpih un ka chi hi, kan sei bang na chu leh, zan hi khatvei hi, ka kibuhna hin, ka lawipa hi, i hong thah buhna hi din cha hi i ti sei. Ka bek a dok a hileh gita leh tin, an chang zong na kipuh hi ta maw. Kei ni kihou na. An chang zong na kipuh hi ta maw. Kikhon a leh um maithei e ka kiti hon e ti ti chu hi. Hichibang a chu, i vaikhon ding ding khat leh, i pasalte in, tauna ei manpih a, ei vaikha a hileh, i chihna ah lamzang in, i lungthim zong a mong in, a nuam in. Amah vang, ve zong ei ve lou, ei donsah lou a, i hong vaikhon doh ni ding khat leh, i chihna zong a kilawhing pua, i lungthim zong a nuam pua ahi e. Chu, ka hin sei hi in tin, mihing hihna a, deihtah louhna i sei bang in ka nei ahi in, Bible chang i hin sim doh ho. I ho zosia dingin, ka nei ban, ei malsawm pih ta hen. Tuhin program a ban a chi tou hitin, lawmman hopdawnna ahi, pedoktu dingin Reverend Andrew L R Khiangte, Synod Secretary hitin, i General Secretary hong kithuahpih in tin, lawmman hopdawnna ahi tiu. Tuni a i kiletnate uh, Pastor Bial KNP, Pastor Bial pagiat i pang a, thana pat pan din kisai ding. Pathumna in, a thana in pan hitin, third in pan hitin, a zoh leh second, a zoh leh first, a zoh leh consolation te bek lawmna nei ding hi. Citation khat vei hong sim thang ka. Tangphai Presbyterian Church, Presbyterian Church of India, Provisional Synod, Kochuam Numei Pawl, Kikhawmpi Lian, zin tuntu Mata Pastor Bial a mun ding Siphai Kochuam Biakin a hun hi February tarik 28 apat March tarik 2 kikal hi. Thupi, Pawlpi kidawntu hitiu, Galatia bung 6 chang 2. Mangthaite hawl dingin Khrista a hong piang, Khristian Labu 314-na. La pawl kidemna a pathumna la pan ziak un zia kipahpihna hi piak na hi uh, ti, Chairman signature a om a, General Secretary signature a om hi. Pathumna in Mata Pastor Bialte. Mata Pastor Bialte hong ngah kei leh sung kipak um hi. Bial Secretary hong ngah kei leh pha ne. A panina in New Lamka Pastor Bial KNP te, Bial Secretary, Bial KNP Secretary hong ngah kei leh pha ne. New Lamka Pastor Bial KNP Secretary. A pakhatna dingin S. Kotlian Pastor Bial KNP te, KNP Bial KNP Secretary hong pha ne. S. Kotlian Pastor Bial. Consolation te, hawm hitin, zia hi a thiam dungzui hong kikou lou ding ahi, tuni a, a kikou dan a khan hong kikou mai ding ahi. A masa in consolation ahin Lamka Pastor Bial KNP, Bial Secretary te kha. A panina dingin Dumlian Pastor Bial KNP, Munpi Pastor Bial KNP, Gangpimual Pastor Bial KNP, Panglian Pastor Bial KNP. Gangpimual. Panglian. Na pawlpi kidemna ding a i panlakna te uh, nute a ding a pawldaw haksa, i kiman hun leng kinei lou. Hi zing leh leng i panlakna te uh ziak a hin tuni hin kidemna hi zou thei ni um uh, prize leng hawm zou thei um uh chu i ngawng uh leng hong sau dawkdawk zing hi. Kipak ka um a, Pathian in i buaina te uh leh i panna te uh, i chit hi, i chan chit ua ding malei sawmpi khen la. Tuhin puitu thakte latna nei ding hi, Reverend Kamkhotinthang Neihsial, Executive Secretary in latna ei neih piak ding ahi, zia hileh i General Secretary in hong kithopi dingin i vak chim kei uh ahi. Dan a i secretary thupuan a i puan tak sa ua la khan in mai lam a chu khan i um tak un le hong nai phai pai hi tin hong i hong sawt lou na ding in. Kot bul a hin a la ready sa in um tin u chun la hong tak u le zi lamkai, lamkai, hong ngat pek ding in ka hong chial ahi. OB in pan ding in kisai tin, Chairman P K H Thinniang Lamka Bial. Mani SEC in ei vote pek ahi. Vice Chairman Pi Veithiannei Mata Pastor Bial. Secretary Pi Neikhovak S Kotlian Pastor Bial. Amah le SEC in ei vote pek ahi. Assistant Secretary Pi Manneimuan S Munnuam Pastor Bial. Treasurer Pi Niangthianting Lamka Pastor Bial. Finance Secretary Pi Lingthianvak D Phailian Pastor Bial. Committee member dingte, Pi N Hoinu D Phailian Pastor Bial. Pi Chinngaikim Mata Pastor Bial. Pi Chongneu New Lamka Pastor Bial. Pi Dimtinniang New Lamka Pastor Bial. Pi Dimtinniang. Pi Rodi Lamneiphal S Munnuam Pastor Bial. Pi Niangneihling S, Lamka Pastor Bial. Pi Niangneihling, Pi Bemsi S Kotlian Pastor Bial. Pi Nianghoiphal S Kotlian Pastor Bial. Pi Phalhoiniang Kangvai Pastor Bial. Pi Niangdoiting Kangvai Pastor Bial. Pi Ngairemmawi Gangpimual Pastor Bial. Pi Khawlthianchawi Gangpimual Pastor Bial. Hoi. Kim. Oh, ka gen thian e. Kim Thianchawi. Pi Kim Thianchawi Gangpimual Pastor Bial hi. Pi Deikholam Sugnu Pastor Bial. Pi Hawlkang Sugnu Pastor Bial. Pi Hawlkang Sugnu Pastor Bial. Pi Hoilemkim Kawlhen Pastor Bial, Pi Chongmawi Kawlhen Pastor Bial. Pi Niangsawnnei Phailenbung Pastor Bial, Pi Damsangkim Phailenbung Pastor Bial. Amaute se hi kum 2025 apat 27 kikal CKNP puitute chu hi uh. Le khatvei vak kim hei kim mu le. Ni lo tuak na kim mu le. Ni tia ding sung ma. Le ze lam ni hong ngau le. Ni lam dia lam dia mu. So, kim mu. Nangmah ua na hita pua, manpiak a chawksa na hita uhi. Ziaziakchun na taksa ua chun Pathian chawihoi ta un. Nangmah ua um thilpiakte kha tha tham kiu in, Bible simte, kilkhouna thute, zilsakte tha tham kiu in. La lak ua kun leh pilna taksap chun mi zosia kiangah phaltak leh itcha lou a pepa Pathian kiangin don un. Hichun biakin hong min lau. Tua hian chu Pathian leh hehpihna thu a sukthiangtho zosiate laka hun siam kiting thei leh a gouluah hun siam di, zia thu vop det zing dingin ka hun kolsak na hi. Nang uh kum 2025 kipat kum 2027 sunga Tangphai Synod Central Kochuam Numei Pawl puitu dinga kuan zosiate, kochuam numeite pumpi thasanga kochuam nasemtu dingin ka hun lan ui. La nasepna mulsuah dingin Lalpa chun a Thagau Thiangtho umpiin hatna hong pe zel ta hen. Pauchap i tiu. Chungnung pen ka Lalpa uh leh ka Pathian uh, puitu kitasam lou hial a, puitu muan um taksan ta lei piak zel ziakin la kiangin kipahthu gen hi. Mizoram Synod ka buk ka bel uh kipat CKNP puitu phatak mai lei pi, amau haw zal a zia tiang tung thei ka hi ziak un leh amaute zalin la min ka chawihoih hi. Lalpa, puitu masate kha a fel in a thiang ui, a etton ta hi ka ti zing lai un, zia sang sang a hoih zaw lei piak zel ziakin leh la kiangin kipahthu gen hi. Ka puitu masate uh leh tua ka ding laite haw hi a thiam penpen, a pil penpen ahi pua. Taksapna nei chiat ahi. Mahleh Lalpa, nang ah bukimna om a, zia chu ka hun suang zaw ahi. A taksap hun un taksap lou dingin tasam lou ding enkol inla, vaihawmna, pilna, thiamna bangkim nangin thuam dingin la kiangin ka don ahi. Tam a mohpuakna a puak sung buaina om lou hial a, huitung taka pawchiat thei dingin amau pui dingin la kiangin ka don ahi. A insung tinte uh malzawl inla, kithuahpih dingin la kiangin ka don ahi. Chairman a kipat member te haw, Lalpa kizathuak thiam a, midang nasem hilou a, Lalpa muhtheihlouh Pathian nasem ka hi uh ti kihiatsak zing dingin la kiangin ka don ahi. A mohpuakna di ua lungkiaknate, taksapnate nei sek mahleh Lalpa, nang a hun bel uh chun nangin panpih ding la hi. Jesu kinepin langin a ding zaw hi. Ka bel uh Pathian in mualpho a koih lou a, a mohpuaknate uh siat a seppih in uh, kochuam numei pawl pumpi'n masawnna a nei uh, Tangphai Synod pumpi a ding a leh masawnna ka nei khawlaw theihna ding un CKNP puitu zosia umpi a kaihuai dingin ka Hukdampa uh Jesu Khrist minin ka don uhi. Amen. Tuzan a Bill KNP a ding a thawhlawm i chawi khawmte uh hi 20360 ahi, 20,360. Chuleh kikhawm zat ahihleh mi 1400 ahi. Tuin i pelna ding un Pathian chawihoihna la Christian Labu number 314 tu, i kikhawmpi uh, i kidemna la pawl hi a tawpna pen ding leh ahi ta. Khatvei sak khawm himhim hitin uh, lapute hin leh neucha khat a kidang deuh in hong khetpih unla, bawl lou dingin zila hi sa hitin uh, chuleh i khawmpi uh khakna ding a benediction ei hiahpih dingin i Synod Moderator uh Reverend Vanlalchunga, amah hi i chial uh ahi. Tuin ding hitin uh, Christian Labu ah 314na sa hitin uh. Zanin thlenga zahngaihna kan chunga lantirtu kan Pathian chu chawimawiin awm sela. Min hmangaih hmasatu chu kan hmangaih ve a. A thu min pek anga ringtuten inhmangaih tawn a, phurrit kan inphurhsak tawn a, kan inchhawk zangkai tawn zel theihna turin leh chatuan hmuna inkhawmpui ṭhiak tawh lohna hmun kan thlen thlenga Lalpa hnung rinawm taka kan zui theihna turin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim tithei awmpuina, a tihchakna, a malsawmna duhawm tak chu zanina inkhawmpui hmangtu zawng zawngte hnenah hian tunah leh chatuanin awm reng rawh se. Amen.